Bonjour ou bonsoir. Alors là, je vais te lire les 4 saisons. Et oui, ce n'est pas que Antonio Vivaldi. Il y a également les 4 saisons. Ah d'ailleurs, j'aurais pu mettre la. Ah bah non, ouais, non, non, parce que ça change aussi un petit peu. J'aurais pu mettre la musique, mais là ça change parce que bon là il est pas trop, c'est pas trop l'heure pour mettre de la musique, donc je veux pas non plus embêter les voisins. Donc ce que je te propose, c'est de la poésie évidemment zen et positive à partir du moment où c'est les 4 saisons de Ronsard. Chanson. J'aimerais évidemment dédier cette petite chanson à mes nouvelles sœurs, enfin retrouvées j'ai envie de dire, mes sœurs et mes frères retrouvés que j'avais perdu de vue depuis un petit temps et que je retrouve avec joie. Ils et elles se reconnaîtront puisque je mange avec eux et elles chaque midi. En faveur de mademoiselle de Limeuil, quand ce beau printemps je vois, j'aperçois rajeunir la terre et l'onde, et me semble que le jour et l'amour, comme, comme enfants, oui c'est en ancien français donc je traduis, comme enfants naissent au monde. Le jour qui plus beau se fait, nous refait, plus belle et verte la terre, et amour armé de traits et d'attraits en nos cœurs nous fait la guerre. Il répand de toutes parts feux et dards, et dompte sous sa puissance hommes, bêtes et oiseaux, et les eaux lui rendent obéissance. Vénus, avec son enfant triomphant, au haut de son coche assise, laisse ses signes voler parmi l'air pour aller voir son anchise. Quelque part, que ces beaux yeux, par les cieux, tournent leur lumière belle, l'air qui se montre serein est tout plein d'amoureuses étincelles. Puis, en descendant à bas, sous ses pas, naissent 1000 fleurs écloses, les beaux lys et les œillets vermeillets rougissent entre les roses. Je sens en ce mois si beau le flambeau d'amour qui m'échauffe l'âme, y voyant de tous côtés les beautés qu'il emprunte de madame. Quand je vois tant de couleurs et de fleurs qui émaillent un rivage, je pense voir le beau teint qui est peint si vermeil en son visage. Quand je vois les grands rameaux des ormeaux qui sont lassés de liesse, oui ça aurait été joli, mais c'est qui sont lassés de lierre, je pense être pris et là de ses bras, et que mon col c'est-à-dire mon cou, elle serre. Quand j'entends la douce voix par les bois du gai rossignol qui chante, d'elle je pense jouir et ouïr sa douce voix qui m'enchante. Je pense évidemment à ma petite sœur Cathy, elle se reconnaîtra, pour ne pas la nommer, ma belle petite Cathy. Donc qui est évidemment auteur des notes, on s'en doute, la fameuse Cathy, auteur, collègue pour les notes de mon petit papillon. Quand je vois en quelque endroit un pin droit ou quelque arbre qui s'élève, je me laisse décevoir, pensant voir sa belle taille et sa grève. Quand je vois dans un jardin, au matin, s'éclore une fleur nouvelle, j'accompare, alors je sais pas, je compare peut-être, je compare le bouton au téton de son beau sein qui pommelle.
Quand le soleil, tout riant d'Orient, nous montre sa blonde tresse, il me semble que je vois, devant moi, lever ma belle maîtresse. Quand je sens parmi les prés, diaprés, les fleurs dont la terre est pleine, l'or, alors là c'est l'or, c'est-à-dire alors, je fais croire à mes sens que je sens la douceur de son haleine. Bref, je fais comparaison, par raison, du printemps et de mon ami. Il donne aux fleurs la vigueur, et mon cœur, d'elle, prend vigueur et vie. Je voudrais, au bruit de l'eau, d'un ruisseau, déplier ses tresses blondes, frisant en autant de nœuds ses cheveux que je verrais frisés d'ondes. Je voudrais, pour la tenir, devenir Dieu de ces forêts désertes, la baisant autant de fois qu'en un bois il y a de feuilles vertes. Ah, maîtresse, mon souci, viens ici, viens contempler la verdure, les fleurs de mon amitié ont pitié, et seule tu n'en as cure. Au moins lève un peu tes yeux, gracieux, et vois ces deux colombelles qui font naturellement, doucement, l'amour du bec et des ailes. Et nous, sous l'ombre d'honneur, le bonheur, trahissons par une crainte. Les oiseaux sont plus heureux, amoureux, qui font l'amour sans contrainte. Toutefois, ne perdons pas nos ébats pour ces lois tant rigoureuses, mais si tu m'en crois, vivons et suivons les colombes amoureuses. Pour effacer mon émoi, baise-moi, rebaise-moi, ma déesse, ne laissons passer en vain, si soudain, les ans de notre jeunesse. Alors voilà, c'était beau, hein, ça c'était donc Ronsard. On a peur au début parce qu'on dit oh là là, c'est du vieux français, hein, on disait à l'époque du vieux François, c'est du vieux français, mais quand on l'écoute à haute voix, ça devient tout de suite quelque part déjà un peu plus audible. Donc là c'était dans les 4 saisons, un petit hommage évidemment je pense à René Haddad, puisque c'est grâce à lui que je me suis procuré ce livre. C'était lorsqu'il avait lu Maurice Sèvres à la librairie, j'allais dire le Tabernacle, non, ça s'appelle la Lucarne, je sais pas pourquoi je dis Tabernacle, la Lucarne des écrivains à Paris, et ensuite nous avions lu ensemble, ça m'avait donné des ailes pour lire ensemble des poèmes de René Vivien. Donc un petit coucou évidemment à René s'il m'écoute. Et nous passons tout de suite à l'ode aux belles aubépins. Belle aubépin, fleurissant, verdissant, le long de ce beau rivage, tu es vêtu jusqu'au bas des longs bras d'un lambrinche, un lambrinche, je sais pas ce que c'est, d'un lambrinche, ah non, d'une lambrinche sauvage. 2 camps de rouges fourmis se sont mis en garnison sous ta souche, dans les pertuis de ton tronc tout du long les avettes ont leur couche. Le chantre rossignolet, nouvelet, courtisant sa bien-aimée, pour ses amours allégés, vient loger tous les ans en ta ramée. Sur ta cime, il fait son nid, tout uni, de mousse et de fine soie, où ses petits écloreront, qui seront, de mes mains, la douce proie. Or, vie gentille aubepin, vie sans fin, vie sans que jamais tonnerre, ou la coignée, ou les vents, ou les temps te puissent ruer par terre. Ode à l'alouette. Alors on aura compris que c'était vraiment des poèmes en hommage à la nature. Un petit coucou à Bouddha, évidemment. C'est très bouddhiste sur les bords, je ne cacherai pas.
et pourtant il s'agit donc de Ronsard. Donc pour cette radio d'inspiration bouddhiste, je pense que c'est très bienvenu. Ode à l'alouette donc. T'oserais bien, quelques poètes, nier des vers, douce alouette? Quant à moi, je ne l'oserais. Je veux célébrer ton ramage sur tous oiseaux qui sont en cage et sur tous ceux qui sont dans les bois. Qu'il te fait bon ouïr à l'heure que le bouvier les champs labeur, quand la terre le printemps sent, qui plus de ta chanson est gaie que courroucé de la plaie du soc qui l'estomac lui fend. Sitôt que tu es arrosé, au point du jour de la rosée, tu fais en l'air 1000 discours, en l'air des ailes tu frétilles, et pendu en l'air tu babilles, et comptes au vent tes amours. Puis d'en haut tu te laisses fondre sur un sillon vert, soit pour pondre, soit pour éclore, ou pour couver, soit pour apporter la béquée à tes petits, ou d'une haquée, ou d'une chenille, ou d'un ver. Lors, moi, couché dessus l'herbette, d'une part, joie ta chansonnette, joie, c'est-à-dire j'entends, jouis, le verbe ouïr. De l'autre, suce du polio, à l'abri de quelques tougères, j'écoute la jeune bergère qui dégoise son lait relot. Lors, je dis, tu es bienheureuse, gentille alouette amoureuse, qui n'a peur ni souci de rien, qui jamais au cœur n'a senti les dédains d'une fière amie, ni le soin d'amasser des biens. Ou si quelque souci te touche, c'est lors que le soleil se couche, de dormir et de réveiller, de tes chansons avec l'aurore, et berger et passant encore, pour les envoyer travailler. Mais je vis toujours en tristesse pour les fiertés d'une maîtresse qui paye ma foi de travaux et d'une plaisante mensonge, mensonge qui toujours allonge la longue trame de mes mots. Voilà, donc ça c'était un petit, on va dire un petit début de poème, notamment donc de Ronsard. Quasiment le début des 4 saisons, non pas d'Antonio Vivaldi, ça c'est demain soir à 21h, je rappelle, donc à l'église de la Madeleine, à Paris. Et c'est un peu une mise en bouche ici en version poétique, hein, c'est un peu, voilà, c'est un peu pour donner l'eau à la bouche véritablement. Alors ensuite nous avons, je ne lis que les. Alors après, nous passons au printemps. Ce sera l'occasion de faire une autre plage, un autre enregistrement. Et puis, comme je suis un peu fatigué, c'était vraiment pour lire un peu de poésie, notamment de Ronsard. Et c'était une lecture de Chameroux, offerte évidemment. Et je te dis à bientôt, bonne soirée ou bonne nuit à toi. Et fais de beaux rêves en version poème, et notamment des poèmes zen.